Halo pencinta otomotif, ini kita baru siap pemasangan dari bodi-bodi motor cross dari Honda Grand. Ini dia, tinggal kita menaikkan mesin. Kita pemasangan jok. Nah, ini baru proses mempersiapkan alat-alatnya. Ini mesinnya, mesin Honda Grand. Nanti kita pasang di rangka Honda Grand motor cross ini. Yang ini custom dari Honda DAF. Sudah selesai, tinggal pengetesan test ride nantinya di jalan. Honda ST70 custom. Demikianlah sekilas info dari otomotif kami.